Awe nos nos tin dos guest nobo den e studio di Cool FM 98.9 y mi sta wardando pa nos bay live riba Facebook, YouTube di Cool FM. Nos bay pendiente pa nos bay live awo si. Alright, ami ta Byron y esaki ta Stima un Autista. Danki pa ta hunto cu nos den e programa di awe. Na mi bay bisa e intro na Ingles. This is Stima un Autista, a show by Fundacion Autismo Aruba on Cool FM 98.9, covering the various topics within the spectrum and outside of the spectrum, with goal to bring awareness, acceptance, and of course inclusion within the community of Aruba and the world. With interviews and top three and more. Bring in the goal from the Autismo in the show here on Cool FM. Specificamente nos ta e unico programa awe live na Cool FM 98.9 pasobra bo a caba di scucha e recorded episode di Sincerely Carolina. Awe Carolina, nos presidente di Fundacion Autismo, ta den exterior hunto cu su hubby na Colombia. Mi kier un shout out, long distance shout out na Carolina y su hubby Emil, cu ta sintonisando nos via e live stream di Cool FM of socials di Fundacion Autismo, cu ta andando awor aki na coolaruba.com, Facebook di Fundacion, Facebook di YouTube di Cool FM y YouTube di Fundacion Autismo. Dus awe nos tin un capitulo hopi bon, hopi interesante pa nos por in. Anto mi kier haci un primicia. Otro luna, den Stima un Autista, nos tambe tin Aeropuerto di Aruba hunto cu nos. Pasobra nos tambe tin e launch di e Hidden Disability Sunflower Lanyard Program, cu lo bay ta on dia 25. Nos ta wordo invita di Fundacion Autismo den primicia. Y dia 26 nos tin Aeropuerto hunto cu nos den e programa di awe. Pero pa nos programa di otro luna. Pero pa nos ban pa e programa di awe den e programa di Stima un Autista. Si bo ta wak den audiovisual via coolaruba.com of socials di Fundacion Autismo of Cool FM, nos tin dos di tres guests nobo den e programa. Anto, di con mi ta pensando dos pa tres, nos tin un guest cu no por a make it last minute awe den e programa. Dus, laga mi bay sende e mics pa nos por introduci e guests di awe. Prome na mi banda links ta e director di e uitzendkrachtbureau Flexo Manpower Services Aruba. Y ta hunto cu nos awe den studio, ta Marilyn Maduro y e tin su esposo back behind the scenes tambe den e programa. Dus Marilyn, bo por introduci bo mes? Bon dia, Byron. Bon dia, oyente. Marilyn, bo por bo bay cerca di e mic pa asina nos Mas cerca. Asina? Bon dia, bon dia tur hende, bon dia Byron, bon dia oyentenan di Cool FM. Danki pa e invitacion. Un honor pa ta presente akinan pa nos have a chat tocante di topico hopi interesante. Correcto. Y den banda rechts nos tin Lionel Romnet, e ta e job coach na Fundacion Trampolin pa Trabao. Awe nos ta haci mixto di idioma na Papiamento y English, manera Carolina a bisa Papia English, pa nos por accommodate e guestnan di awe. Dus, Lionel, would you like to introduce to the radio listeners and viewers who you are? Bon dia, bon dia, radio oyentenan. Mi nomber ta Lionel Rumnit. Mi ta job coach na Trampolin pa Trabou. Caminda mi a conoci cu Byron. And it's a pleasure for me to be here. So, ami tambe tambe papia, papiamento y ingles pareu. All right. Nos ta hopi contento cu nos tin nos guestnan den e programa di awe. Nos tin un exam, nos tin un guest cu no por a make it, esey tabata Lynn Maduro, cu bo ta wak den nos published flyers den premisa di Stima un Autista. E tin un last minute unexpected errand cu e tin. Dus nos kier disculpa Lynn cu no por ta cu nos. We have to excuse Lynn for not making into this show today because there were last minute errands. So we would like to greet Lynn Maduro very well in the show. Hope she can listen to us as we can begin the show. Nos tin 21 minuut pasa di 10. Ban cuminsa cu e top 3 and more. At the back den top 3 and more, in segmento di noticia di Stima un Autista, pero awe, door cu nos ta den e siman di SDGs, Nos tin un Top Drink and More Special Edition tocante e SDG Goals cu dos cu dos instancianan Trampolin pa Trabou y y tambe Flexo Manpower a eherce. Y ta bin for di e miembronan di Dienst Buitenlandse Betrekking cu ta Merlin Wout. Shout na Merlin Wout, danki pa ta hunto cu nos. So, pa nos cuminsa cu Top Drink and More special di SDGs. Kon Flexo Manpower i Trampolin pa Trabou ta kontribuí na e Sustainable Development Goals? Awe nos tin nos amigonan di Flexo Manpower i Trampolin pa Trabou ku tin un kolaborashon bunita di kual nos lo kier pone den nan spotlight. Manera algun di boso sa ku a pasa tabata e siman di Sustainable Development Goals, SDG, e metanan mundial di pa desaroyo di sostenibilidat di Nashonnan Uní. E SDGs ta konsistí di diesshete meta ku no solamente tin di aber ku medio ambiente i kambio klimátiko, pero ku ta yuda nos krea un mundo mas bunita pa tur hende, naturalesa i kriatura bibando den dje, unda tur hende por progresá teniendo na kuenta e bienestar di nos tur. Awe mi kier a enfoká riba e bunita partnership di Flexo Manpower i Trampolin pa Trabou ta ku ta kontribuí na e metanan mundial pa desaroyo sostenibel aki na Aruba. Flexo Manpower Services i Trampolin pa Trabou hunto na ku nan ta kontribuí na nan nan por lo ménos seis meta direktamente i eseinan ta, SDG uno, Kaba ku pobresa, kaba ku pobresa. Dor di ofresé trabou. SDG dos. Kaba ku hamber. Dor di ku e hendenan ta haña trabou. SDG sinku. Igualdat di género. Esei ta importante. Dor di ku ku tantu hende muher i hende hòmber ta haña trabou, ku por haña trabou. SDG ocho. Trabou desente i kresementu ekonómiko. Nan ta haña trabou i por kumpra kosnan, sigur ku nan tin mester di deseo. SDG dies, Redusí desigualdat. Bo sa kiko men desigualdat? Tur hende por tin mesun oportunidat pa haña trabou, asta ku un persona ku un limitashon. Esei nos tin ku bai bladra di esaki den e programa di awe. SDG y por ultimo SDG diesshete, Aliansa pa logra e metanan. Ora di sera un partnership, por ehempel Flexo y Trampolin pa Trabao. Pisando esaki, nos por conclui cu e partnership di Flexo Manpower y Trampolin pa Trabao ta contribui directamente y indirectamente na diferente di e SDGs cu tin como resultado un Aruba mas bunita, mas sostenibel y pero en especial mas husto pa un y tur. Esey tabata e metanan di sigur di SDGs cu Flexo y Trampolin ta cumpli cu e metanan di Sustainable Development Goals di e United Nations. Nos ta hopi proud cu nos tin dos E Uitzendkrachtbureau Flexo y Fundacion Trampolin pa trabao hunto cu nos den e programa di awe. Alright, nos tin dies or mas binticinco minuut. Nos tin kier a bisa bosonan tur prome cu nos bay na e show di awe, di conversacion di awe. Nos tin cu informa cu si bosonan tin kier di trece un topico adilanti di nos den e programa di Stima un Autista por email na info at autismoaruba dot org. I tambe nos tin si bosonan ke manda saludos por manda saludos na sinku nuebe kuater seis shete sinku shete einan nos por haña e saludosnan ku bosonan por manda saludos na Cool FM su WhatsApp WhatsApp number. Sigur nos ta saluda esnan na Aruba i na Boneiro tambe. Si esnan ku ta skuchando nos na Boneiro tambe bon bini na Stima un Autista. I shoutout na tur esnan ku ta ku ta mirando òf skuchando nos na Cool FM 98.9 sea na e frekuensia modular, online òf live streaming riba socials. Espesialmente mi wela ku ta ta skuchando na kas huntu ku tio Raymond ku ta nos guest di luna pasá den Stima un Autista. Como si fuera tambe hunto cu Carolina y Emil na Colombia. Nos tin mi mama Raquel cu ta bezig ta preparando Pa e Corporate 5K Walk and Run di awe. Mi kier bisa un special shout out na tur esnan ku ta partisipando na e Corporate 5K Walk and Run ku lo kuminsá awe sinku ora i mei di atardi na e trading na na Schotlandstraat. Esnan ku ta bisa ku ta bai kore i kana. Éksito na tur hende ku ta bai partisipá na e Corporate 5K. I komo si fuera poko, si boso nan tabata skucha Melo Moods luna pasá, òf siman pasá, boso a skucha un shoutout di mi mama. Mi kere bisa shoutout tambe na e host di Melo Moods, AG, spinning the jams sigur. Kere give a special shoutout to AG who is listening to us right now on Cool FM 98.9 as well. Alright, nos tin binti shete mira pasa di dies, nos ta bai kuminsá ku e kombersashon di awe. Nos pensa nos ku nos tin un poko interferensia ku tin den e programa, nos ta algo dinganan tékniko, pero nos ta ready and able pa nos por ta kuminsá ku e programa di awe. So, den e kapítulonan anterior di e temporada kuater di Stima un Autista, nos ta ta skucha Lincoln Dello Gomez i Carolina tokante e leinan laboral i kon nos por tackle diskriminashon. E capítulonan a bai asina bon cu nos ta yega na e punto unda cu nos por sa con nos por incorpora personanan special den e workforce, e pia di trabao. P'esey mi a invita Trampolin pa Trabao y no solamente Trampolin pa Trabao pero tambe Flexo Manpower hunto cu nos den e programa di awe. P'esei, nos tin ku bai, nos den stima un notisia di awe, nos ta bai papia tokante e formando parti di e sektor laboral. I sigur esei ta hopi interesante, hopi hopi konosementunan pa sa kiko e dos entidatnan Trampolin i Flexo ku tin pa e sektornan laboral i komunidat spesial. Manera bo bisa skucha e ta tin interferensia des pensa nos di e interferensia aki des nos ta bira hopefully nos tin tur kos bij de hand den e programa di awe. Nos tin preguntanan kla kaba nos tin seis pregunta nos ta kaba kuminsá ku e programa di awe i dor ku Lynn nos nos third guest no ta presente Lionel por bai kontestá e preguntanan di Lynn pa nos. Su e pregunta ku ta supose tabata pa Lynn pa tabata, Kon Trampolin pa Trabou a kuminsá i kiko ta e mishon i vishon di e fundashon? Lionel, go ahead. Ok, thank you. Bia, pa mi kuminsá, Trampolin pa Trabou a kuminsá na aña 2009. Nan a kuminsá traha un edifisio. Anto eigenlijk e ta Trampolin pa Trabou ta parti di un organisashon mas grandi. E ta e mama di tur e fundashon, of tenminste di nos fundashonnan ta Sonrisa. Esei ta e original, esei ta un ouderenvereniging. Dus mayornan a escoge di di sera cabes hunto y y crea un fundashon caminda nan nan puntonan por wòrdu tresi dilanti. For di esei a nase Trampolin pa Trabou y Sonrisa Trae Merdia cu ta un un parti di un otro hala di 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 Sonrisa cu ta enfoca riba muchanan cu limitacion pa haya huiswerkbegeleiding, pa tin un caminda pa ta merdia, caminda cu nan ta worde comprendi y yuda bon. Y banda di dje nos tin san, Stichting Ambiente Nobo, y nan ta pa esunnan e personanan cu limitacion cu ta mas grandi y eigenlijk pa nan, nan tambe mester un un dagbesteding, dus un un algo pa nan haci den dia y toch mantene loke nan tin mas hopi cu ta posibel. Dus nan ta enfoca pa entretene nan, pa mantene nan nan nivel di di habilidad un tiki bon, mas largo cu ta posibel. Dus ja, ta nos a forma parti di un organisacion hopi bunita pa mi bisa asina. Wow! Djesinku aña pasá nan mi por konta 2009 te ku awor e ta nèt djesinku aña pasá ku Trampolin pa Trabou a ser lantá na e na Aruba i e ta adjacent huntu ku Fundashon Sonrisa, dus mi kier bisa shout out tambe na Sonrisa. Fundashon Sonrisa sigur ku ta yuda lanta Fundashon Trampolin pa Trabou. I sigur ta tin hendenan spesial ku no solamente ku ta outismo. Pero tin hendenan ku tin otro otro disabilidatnan spesial den e den e fundashon. Ta bèrdat, Lionel? Definitely, definitely. Nos a opta pa tin tur hende ku limitashon, tur esunnan ku, foral mi ta papiando aki na di over di Trampolin pa Trabou. Nos no kier a sera nos mes riba un grupo so, nos a inkluí tur hende, it's about inclusion. Dus na Trampolin pa Trabou tin hende ku ta sordomudo, tin hende ku síndrome di Down ta bin, nos tin hendenan autista, nos tin eigenlijk tur hende ku tin un distansia òf un problema pa haña un trabou por akudí na Trampolin pa Trabou i nos lo yuda nan pa logra nan metanan. Wow! Bosan kaba skucha Lionel. Everybody is welcome na Trampolin pa Trabou. Sea bo ta autista, sea bo tin Down syndrome, sea bo tin ADHD. Tur disabilidatnan di ta bon bini na Trampolin. Awo Marilyn, Marilyn a kaba skucha kiko Lionel ta bisa. Marilyn tin chance pa por chime in riba loke Lionel ta bisa. Korekto. Sí, lokual ku mi kier a añadí na lokual ku Lionel a bisa ku na Trampolin nos nos meta ta en bèrdat pa wak huntu ku e persona ku un disabilidat kualkiera ku e por ta, e ta drenta un programa na Trampolin kaminda ta haña un kombersashon hopi biaha ku E parti di cas, ya, mayornan, un voogd, persona cu ta encarga, y akinan ta bin un plan. Y e plan aki ta bay cuminsa worde ehecuta internamente na Trampolin cu diferente actividad. Caminda nos tin nos coleganan, Lionel ta eynan tambe pa volg e cliente su desaroyo. Ta yin evaluacionnan regular ku ta tuma lugar durante di e proseso di e e periodo ku e persona ta pasa na Trampolin. Parti di e proseso ta por ehèmpel kore stage na diferente kompanianan ku awor aki nan por ta aki rato line up pa konta un tiki over di esei. So nos ta hopi excited over di kon esaki ta bayendo. E ta un parti nobo den e proseso, ban pone asina, i. E tin e ta hopi exitoso te awo. Wow. Y pues na final di e trayecto cu a cumbini cu e persona na comienzo ta bin un evaluacion final y parti di dus akinan ta caminda cu e persona lo por ta job ready por nos pone asina pa subi e mercado laboral. Y aki ta caminda cu Flexo ta haci un parti hopi importante den colaboracion cu Trampolin pa Trabou. Esina, well, esaki si ta hopi interesante si, pasobra mi tabata, no tabata sa cu ta tin un evaluacion final pa por aanmerk un persona special den e workforce. Awor esey ta algo curioso y hopi nobo pa mi por por mak mi ku semper ta tin evaluashon promé ku bo ta bo por ku un persona spesial por drenta den e workforce laboral. Awo papiando di e klientenan di Trampolin pa Trabou i tur kosnan parsial ku nos a skucha di Merlin, Lina por konta kiko mas Trampolin pa Trabou ta ofresé na e klientenan? Ok, manera Marilyn a cuminsa hint caba, e proceso, mi ta bay purba di splica e proceso un tiki. Un hende ta a scucha bijvoorbeeld nan scucha radio, anto nan bisa, hey, mi kier pa mi yu tambe bay Trampolin pa Trabou. Bo ta bay yama, bo ta haci un afspraak, nos ta bay haci un intake, dus bo ta bay bin cu bo mayor of bo voogd, Anto nos ta bai kombersá. Mi tin un lista di pregunta. Una bes nos kaba di hasi tur e preguntanan, anto haña e kontestanan, mi lo bisa si e persona aki ta apto, bo sa, pa pa dentro di nos programa. E programa di nos tambe a kambia den e añanan. Dus nos tambe ta upgrade kada biaha pa wak kon nos por yuda mihó i duna mihó servisio. I awor. No, pero antes nos tabata tin hopi di e kosnan ku nos tabata hasi pa yuda e klientenan tabata wòrdu hasi interno. Dus tur kos na Trampolin mes. Nos tabata trese trabou pa yuda pa pa nos por hasi ku nan, pa nos por wak kiko nan falta i unda nos por duna nan mas apoyo. Awo nos a bin nos a introdusí dos aspekto nobo. Un di nan ta un SOA training, un soft skills training. Esei ta algu ku ta eigenlijk hopi esensial pa tur tur hende. E ta bai over di e abilidatnan ku bo mester tin pa bo por drenta área laboral. Kon pa sera amistat, kon pa anda ku konflikto. Si bo no sa kiko pa hasi nos ta duna bo yindi tips and tricks ku por yuda bo den e proseso di drenta i konosé un kompania nobo. E otro banda ta ku nos a kuminsá tambe ku stage karusèl pafó. Un stage karusèl ta un idea di bai stage pero no un lugá so. Nos a opta pa bai diferente lugá i nos stage karusèl ta kuminsá kore dos siman na un lugá, ta haña un siman di break, dos siman otro lugá, un siman di break i asina nos ta sigui. Loke ta pasa ku e klientenan, esun e partisipantenan ku nan ta haña e chèns di ta den un kompania eksterno ku ta funshoná normal i nos tin ku purba di fit nan den e kompania i asina nan ta bai haña eksperensia kiko e trabou ta enserá i si nan ta bai gusta un trabou asina. Mi eksperensia te awoki ta ku e ta hopi hopi eksitoso. Mi ke agradisí esunnan ku a ofresé nos e chèns e kaba, un di nan ta Galloway, na kual ta na aeropuerto. Super nice, mucha tur e klientenan a keda entusiasmá ku esei. Nos a kaba di hasi un dos siman di Kooiman, tambe hopi agradesí na Kooiman i nos a pasa hopi nice na mi klientenan mes a keda asombrá kiko tur nan por. I awor ki nos ta koriendo na Boardwalk Boutique Hotel, ku atrobe hopi agradesí p'esei pa the awesome awesome time. Dus mi klientenan ora nan kaba e periodo aki, nan ta hopi hopi riku den eksperiensia i fuera di esei nan a haña chèns di train tur e soft skillsnan ku nan a haña. Dus nos ta bayendo riba un kaminda super super nice ku tur mi klientenan. Well, mi ta hopi amazed di loke Trampolin pa Trabao ta ofresé na e klientenan i sigur stage voorlichting, stage karusèl kada dos siman na un na un empresa. It's just mind blown, mind blown. Mi hopi kontento ku nan nan por haña konosementu di e lugar di stage pa asina nan por prepará nan mes pa den den pia di trabao. I mi ta asina hopi contento sigur cu mi lo bay ta just to have un heads up mi lo bay ta back stage na Flexo come November 2024 den BPV Zeist Zeist mi ta bay ta den back office sigur nos nos a papia cu esaki off air den stima un noticia pero Marilyn bo tin algo pa chime in? Sí, ya, nos ta eagerly waiting for you pa e stage den back office, pasobra Byron tin experiencia cerca nos den front office pa basta tempo y ya, awor aki nos ta excited pa welcome bo den back office. Claro cu sí, sigur. Mi ta asina experience den front office, mi lo bay cuminsa cu experience den back office. Mi ta tin back office experience na un hotel. Den e stage di 2019 den mi EPB stage y nan mi a haya experiencia di back office dus mi tin un beetje kennis cu e back office pero si mi lo bay ta ready willing and able pa ta den e back office den BPV 6. Oh yes nos tin 20 pa djesun awor aki na Aruba. Nos ta scuchando Simon Noticia na Cool FM 98.9. Si mi calcula cuanto aña nos e partnership tin, e ta seis aña, dus desde 2018 te cu awor. Seis aña pasa Trampolin a cera un aliansa cu Flexo Manpower Services. Awor mi pregunta pa Lionel ta cu ta suppose di ta pa Lynn, tabata, Kon e desaroyo entre Flexo ku Trampolin a evolushoná di seis aña pasá te ku awor? Lionel? Oh, interesting question. Sí. Mi ta kere Merlin ta bai yuda mi kontestá esaki, nos ta bai kont'e den dos parti. Byron, eigenlijk abo ta un di nan ku a kuminsá ku e idea di un samenwerking. Oh, yes! Ta bon pasá! Anto esei a kuminsá ora ku mi a puntra Marilyn pa pa ofresé bo e chèns pa kore stage. E nan mi kisa nos tur a kuminsá pensa, wow, tin tin opshon, tin hopi posibilidat. Mi no ta ni kòrda un di nos promé klientenan ku nos a pone huntu a tabata Patrick nan, Patrick nan nos a hasi Jean-Marc. Jean-Marc, nos a hasi Aruba Aloe i el a bira mas konkreto ora nos a sera e grupo di Price Mart, e promotersnan di Price Mart. Yes. E ta hopi hopi awesome. Ja. E e evolushon di e collaboration aki tabata eigenlijk hopi bunita pasobra nos a nos a tende eigenlijk via un persona ku a bin inskribí na Flexo nos a tende di trampolin. Pa mi e tabata nobo i mi a buska informashon anto asina mi a yega serka Lionel na trampolin. I ora ku Lionel a konta mi kiko trampolin ta hasi, dus kon e programa e tempu ei tabata kiko tabata konsistí di dje, mi a wak mi a komprondé ku Lionel na e momento ku tin klientenan ku ta job ready e mes tabata sali bai riba merkado laboral bai buska trabou pa e klientenan. Anto einan eigenlijk a pop un idea di ok pero why does he have to do that? He can still do that pero anos tin tur e kontaktnan ku nos network di clients that's what we do right? So e ora einan e idea a surgi pa nos hasi e collaboration anto kon e collaboration ta funshoná e klientenan ku ta job ready ta bin ofisina. Mayoria biaha ku Lionel i nan ta wòrdu inskribí. I dor ku Lionel konosé nan pasobra nan a pasa e trayekto intern, Lionel por bisa nos eksaktamente kua ta e positionnan ku ta mas fitting pa e candidate. Anto e ora a base di esei i na kua kompania mas o ménos. Dus e ta duna nos e instructionsnan anto e ora anos ta bai serka nos den nos network nos ta bai wak. Unda nos por fit ku kua vacancy e persona na e momento einan. I semper nos ta hasiele den kolaborashon ku Lionel. Nos ta puntrele su advies, nos a haya esaki, do you think it's gonna be a fit? E bunita di e collaboration al final ta ku tur lokual ku wòrdu generá na ganashi, ban pone asina, di e klientenan ku a traha, esaki ta wòrdu duná bèk na Trampolin na final di aña den forma di un donation. Dus e ta tur kos ta bai bèk pa Trampolin. It's a win-win. It's a win-win situation indeed. Sigur mi ta awor mi ta ta sa ku mi mes a kuminsá duna e voorlichting pa por crea un un alianza strategico entre Trampolin y Flexo y a mi ta trata mi ta trata den mi camindanan pa stage mi por stage na APP den jaar drie mi ta tin stage na Trampolin y nan e alianza a cuminsa bin cu cu Flexo. Pa por sera e aliansa strategico pa por tin por fin un partnership bunita entre Trampolin cu Flexo di 2018 te cu awor aki. Y mi ta asina feliz cu mi por ta eens cu e partnership aki. Mi ta tin stage na Flexo mi ta kere na 2019. Korekto. Sí, i nan a haña, ainda mi tin e e sertifikat di stage di Flexo na 2019, dus mi tin nan na kas, mi ta suppose show nan, pero unfortunately e ta na kas warda. Pero pa mi añadi, Byron tabata e persona mas indiká pa kuminsá ku bai kore stage na Flexo. Pakiko? Pasobra den profeshon di job coach bo ta wak talentonan di hende, bo ta wak kiko nan por i no loke nan no ta hasi bon. Bo ta enfoká riba nan kualidatnan. Anto un di e konan ku ta pasa serka mi hopi bia ku mi ta kere di un hende, anto ora mi ke pusha nan. Anto e ora e oportunidat a lanta pa mi por a puntra Merlin pa duna mi e oportunidat pa e wak, pa e su su trahadónan tambe eksperensiá kiko un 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 hende outismo ta, kiko outismo ta, kon bo tin ku imaginá bo mes, si bo no sa kiko e ta òf ken tin outismo òf kon pa anda ku hende ku outismo i bo no sa ki kalidatnan tin fuera di nan limitashon, e ta un oportunidat muchu bunita i bo a sorprendé tur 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 hende na na Flexo. Anto esei a pone ku ate awe. E trahadónan di Flexo ta eigenlijk mas habrí. Tur di nan mas habrí pa interview òf pa puntra òf pa papia ku hende ku limitashon i duna nan e oportunidat ku nan mester. Sí, ta bèrdat. Si mi por pitch in un rato riba esaki, pasobra e ta totalmente asina na e momento ku mi mi ta bai bisa dus e bèrdat, no? Dus ora ku mi a disidí ku sí, nos ta bai duna Byron e oportunidat di kore e stage, mi tin ku bisa ku e team tabata hayel e hopi spannend. Ya, e tabata mane, ok, pero kon nos bai hasi esakinan? No tabata sure si nan tabata ekipá, si nan lo por, kiko nan lo por topa. Anto nos a haya tremendo sosten di Lionel pa ku esaki, pa nos por guia Byron bon den esaki. No, Byron ku su, ya, ku su personalidat, ku su humor, tambe a break the ice serka nos i el a demostrá nos ku sí nos por, i el a duna tur hende mas konfiansa pa por bai den e proseso, pero tambe ku nos por konvensé klientenan, kompanianan na Aruba ku you just have to give it a try and it's gonna be okay. Esei tabata e parti hopi bunita, hopi rewarding di tur e experiencia aki. Give a chance sigur pa un un uitzendkracht manera Flexo pa por haña oportunidadnan pa inclusion. Ten nan ma trece inclusion na Flexo y e alianza cu Trampolin y esei a haci su fruto positivo. Correcto. Sina mes, esei ta un fruto grandi pa por pa e comunidad special cu por traha na e workforce. Pero sadly tin algun cu ta ainda den bijstand special cu no por no por ta den e workforce. Dus mi ta kere, den mi perspectiva, Trampolin cu Flexo ta purba yuda e personanan special sali for di e bijstand special pa nan por tin un husto cupo di trabao. P'esey e aliansa t'ey pa keda sigur cu Flexo y Trampolin. Awor Marilyn, mi tin preguntanan pa, dos pregunta pa bo, sigur. Ora di inscribi un persona special na Flexo mester tin algun rekisito. Pero ora di drenta den e mercado laboral lo topa cu algun hende, sigur, un reto manera por ehempel discriminacion, cu segun nos a papia den e Labor Laws episodes di Siman Noticia den e temporada aki earlier this year. Dus, con Flexo por soluciona e problema aki ora di inscribi un persona special na Flexo? Ok, en berdad un e discriminacion por pasa no solamente cu persona special, e por pasa cu cualkier persona. Pa nos por cuminsa evita cu tin asina un, dus anos na Flexo no ta mira, ah si e ta esaki ta special, esaki no ta special, anos ta zorg pa nos Sera tratonan ku nos klientenan kaminda ku e trato ta igual pa tur hende. I kon nos ta hasi esaki? Nos ta tene kombersashonnan ku nos klientenan, nos konosé nan personalmente, dus nos tin semper un one on one hopi biaha first meeting. Nos ta na altura di e mishon, vishon di e kompania, kiko nan mester den e posishon. Nos no ta pone un hende sin. Ban bisa den e kaso aki di un persona speshal sin ku Lionel a duna su advis ku di bèrdat e lo por hasi e trabou i nos ta hasi evaluashon tantu ku e kompania komo ku e trahadó. I den kaso di persona speshal tambe nos ta puntra na kas ya e personanan ku ta enkargá, e familiarnan ku ta enkargá nos ta puntra nan kiko ta e eksperiensia i asina nos ta purba di tackle na tempu si tin algo ku por ta pasando ku no ta muchu bon. Resientemente Trampolin a kuminsá a haya invitashonnan tambe, segun mi Hyatt a invitá pa bai duna informashon na supervisors di kon pa handle, kiko nan por topa, sigur ora ta trata di personanan ku disabilidat. I mi ta kere esaki ta algo ku den futuro nos lo hasi hopi mas. E konsientisashon ta eigenlijk hopi importante. Asina esei ta bèrdat, sigur. Mi mag mi kier a añadí eigenlijk un aspekto ku por ta hopi kompanianan no sa i Flexo sí sa pasobra Flexo ta hasi hopi uso di esei. Una bes ku un hende ku limitashon bin apliká anto nan ta bai haña un trabou, hopi bia bo por aserká e job coach pa bai papia ku e kompania. Hopi bia mi ta opta pa bai duna nan un tiki informashon èkstra, ken ta bai bin, ki kon pa deal kuné mas mihó. I semper, semper nos ta ofresé e e oportunidat pa, nos ta ofresé no, nos ta bai chèk periódikamente, bai bishitá nan na pidi trabou. E bishita no ta pa e esun ku ta bai traha, no ta pa e uitzendkracht so. E bishita ta pa e doño di trabou, e supervisor, e koleganan, pasobra hopi biaha nan tin pregunta, tal tal kos ta pasa, kiko mi tin ku pensa? Mi no tin ku wòri ku esei. Òf nan ta pensa nan ta overprotective, esei ta pasa hopi tambe, pero e no pasa esei, no laga e traha. Anto ami tin ku splika nan, esei no ta e idea. E idea ta ku e uitzendkracht ta bin pa traha. Awor por ta bo no sa kon pa stuur e aanbon, pero e ora mi ta bin asistí. E idea di job coach ta e ta e ta yuda tur dos banda, anto e resultado di esei ta ku bo ta bai kria un relashon entre e supervisor, e koleganan i e uitzendkracht ku tin un limitashon. Es ora e e e e bond ei pega bon, e ta esun di mas bunita pasobra e trahadónan mes ta take care. Pa e kosnan ku e uitzendkracht ku limitashon e no ta hasi bon, nan ta bai kuid'el. Anto mi ta kere esei ta e inclusion mas bunita ku nos lo por haña. So true. Mi mi a mi a a tende for di un di e mede kolegas di Flexo, Edeline, shout out na Edeline, ku pa por remarká un persona spesial den workforce mester tin un pa inskribí. E karta di diagnose, korekto? Karta di diagnose? Por ta, por ta, por ta ta algu pa, pa, pa por remarká e dunadó di trabou di, di e, e, e desabilidat di e persona spesial? E, sí, ban pone sí i no. E no ta un rekisito, rekisito pa pa nos por yuda un persona ku un disabilidat. Esei mas bien ta e proseso ku ta pasa na Trampolin kaba. Dus ora ku un persona ku disabilidat bin inskribí serka Flexo i e tawata un kliente di Trampolin, ya e e dossier ei, e file einan ta in place. Probablemente esaki ta e e situashon ku Edeline lo a geef aan Byron den momento ku e persona a bin. Serka nos sin a pasa via trampolin. E ora nos ta, nos, no ku nos ta eksihí, pero e lo ta mane, e lo por yuda pasobra a nos di mes nos lo manda e persona, nos lo purba di hasiele un kliente di trampolin promé pa por prepar'é pa e merkado laboral debidamente. Dus es di manera opshonal, bèrdat? Korekto, si. Si, si. I guess I was wrong. Oh, mi a wak den e questions list ma jump un question y ta pa Lionel, pa tur esnan cu ta willing pa por yuda Trampolin pa Trabou, con por con nan por yuda Trampolin pa Trabou pa nan por sigui? Ok, pa mi y mi ta kere e samenwerking di Trampolin cu Flexo, E manera mas bunita pa un kompania, pasobra si bo tin ku separá tur dos kos, bo tin e klientenan, e hendenan ku kier haña un trabou, ami ta sugerí pa nan tòg bin trampolin. Awor ki nos ta hasiendo e soft skills training, dus e trainingnan di abilidat sosial, ku eindelijk ta un yabi esensial pa nan por drenta merkado laboral, pa nan no hasi e foutnan di do's en de don'ts, anto e tips en tricks. N'e otro banda, loke ami semper ta purba di hasi, entonces ta un di e rasonnan pa traha hunto ku Flexo ta pa habri porta, kria e kria un ambiente ku ta habri, ku ta mas inklusivo pa duna un chèns. Dus e kompanianan ami kier urgi nan pa tòg, bo sa si bo ta tene pensá den bo kabes un biaha pa ami lo ke hasi algo, nos ta bai bati na hopi porta pa stasje. Pa stage opportunities, ora nan hasiel e nan ta haña un tiki mas komprenshon kon pa anda ku hende ku limitashon, anto esei ta bai krea Ku nan lo disidí un dia pa, hey, bo sa mi ta bai duna un hende un chèns pa duna nan un kontrakt. Anto einan nos ke yega. So it's all about inclusion. And at the end of the day it's all about inclusion. Ta bèrdat, it's true. Well, sigur Trampolin pa Trabou tin algo pa òktober, bèrdat? Mi ta kere ta un fundraiser, I think. No? Help me, I missed something. Por ta si Lynn tabata kinan e lo por a splica un tiki mas, but sadly she's not here, so I am not daring to say anything about that right now. Oh ya. Sigur si bosonan ke contribui na Trampolin pa Trabao, sigur nan tin nan website pa asina nan nan por yuda e fundacion Trampolin pa Trabao pa nan por sigui yuda e personanan special pa nan por garantisa un cupo di trabao. I'm not sure si Marilyn por chime in. Sigur. Mi ta pensa ku e yudansa pa Trampolin pa Trabou por bai di diferente forma. E ta tur tur hende ta welkom serka na Trampolin pa wak kon e trabou ta wòrdu hasi einan. E ta hopi interesante. Mi mes tin ku bisa ora ku mi a bai promé biaha mi a keda surprised pa wak e dinamismo di e team ku e klientenan ku ta atendé diferente aktividatnan einan. E ta duna bo un idea di kiko si por. I esaki esaki ta hopi importante. Nos tin ku kuminsá ta mas konsiente ku inklushon ta hopi importante i mi ta mi ta hasi un invitashon pa kontakt Trampolin pa por ta bin wak haya un kombersashon, informashon di kiko ta e posibilidatnan. E no ta e no ta as sorry. Mi mi kier a just add this, pa kompanianan, e pregunta ta mi ta mi ta komprende un tiki oki ami lo kontesta asina, si tin kompania ku lo kier sa mas, nan por puntra nos pa un presentation. Nos ta willing pa bin hasi un presentation ku mil amor. Sí. I e no ta solamente asina ku ta solamente via Flexo e ta posibel pa yuda un persona ku disabilidat haya un trabou. Flexo ta un di e e formanan ku nos ta traha huntu i e tin manera ku mi a splika e tin su e ta bunita al final ku por hasi un donation bek na e na Trampolin pero tin diferente cliente cu ta dicidi cu nan ta duna un stage y despues e persona ta haya un contract vast cu e compania. Dus tur esey ta posibel en no ta solamente via Flexo cu e tin cu bay. Y nos ta bezig ta acercando diferente compania tambe pa wak con nan mes ta mira e mercado, kico ta posibilidadnan cu nan por contribui pa yuda Trampolin. So nos ta un stichting, dus nos no tin, dus eigenlijk ta nos ta worde gesubsidieerd y tur ayudo eigenlijk den ki forma cu ta, financieramente tambe ta hopi welcome pa nos por sigui haci e bunita trabou cu diariamente ta worde eherce na Trampolin. Pero manera cu Byron mes a bisa riba nos website tin informacion cu semper por tuma lesa y yama nos of email nos pa haya mas informacion. No solamente pa Trampolin pero tambe di Flexo nan tin vacaturanan habri tambe n'e e website di Flexo. E empresarionan, bosonan kaba skucha di Lionel i di Marilyn, sigur si bosonan ta ke ta interesá pa un presentashon huntu ku Trampolin pa Trabou, kontak Trampolin, kontak Flexo pa asina nan por yuda bosonan kon pa anda ku e personanan spesial den e kupo di trabou. Nèt nèt nos a yega diesunora en punto. Nos kier a frena un programa un rato asina pa informá bosonan tur si nos ta live na Facebook di Cool FM 98.9, Cool FM di su YouTube y tambe nos ta live riba Fundashon Autismo su YouTube page. Como si fuera poco nos ta live tambe riba 98.9 Frecuencia Modular na Aruba y Boneiro. Mi kier a hasi un update. Djaluna awor, Cool FM ta bai give away un iPhone 16 nobo nobo hunto cu diferente premionan pa bo ta pa bo ta pa bo ta un top fan di Cool FM. Kico un siguidor di Cool FM por hasi? Prome. Follow Cool FM 989 riba Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Despues like e post, pin post riba Facebook y Instagram pa asina bo ta den e e e contienda pa haña iPhone. Despues tag bo amigonan y share, share, share pa asina bo tin chance di gana e diferente premionan cu Cool FM ta ofrece y e top prize e iPhone 16. Bosonan tin te ku 30 di sèptèmber, kual ta djaluna awor, pa asina bo por tin chèns di gana e iPhone 16 nobo nobo ku Cool FM ta giveaway. I klaro nos tin mas informashon di Fundashon Autismo, kiko nos ta bai atendé, nos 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 ta nos ta bai ta organisá na final di e programa di Stima un Autista. Pero awor nos tin just nor mas dos minüt, nos ta ban ku e último pregunta di e e Programa di awe y tabata bay ta pa Lionel. Dus, kico ta e consehonan pa esnan cu ta scuchando of mirando e programa aki pa un dia haya un trabao husto den cualkier sector di Aruba? Lionel, go ahead. E contesta ta uno di nan mas simpel cu tin. E ta e mesun conseho cu mi a duna abo tempo cu bo a cuminsa bin na trampolin. No laga niun hende bisa bo cu bo no por. Oh yes. If you really want to, there is a way. Semper, semper sigui bo soñonan. Ami ta kere si un hende echt kier traha, e tambe ta comprende cu e tin cu bai haci cosnan pa e logra su metanan. Si esei ke men ku bo tin ku bai akudí na Trampolin pa Trabou, sigui e programa di soft skills, sigui e e stage carrousel, bo ta yudando bo mes pa bo logra bo metanan. Anto ami ta kere ku si bo soño ta grandi sufisiente, ami semper i tur esunnan rònt di mi i mi ta kere tur hende lo ta willing pa yuda e persona ei. Dus mas ku tur kere den bo mes i ora bo wak e boto òf e trein ta pasa no duda subi riba dje. E kaminda por ta largo pero esei no ta hasi nada pasobra e ta bai pa bo meta, e ta bai pa bo soño. Na final di dia ora bo yega einan bo ta wak atras anto e ta un kaminda ku bo mester a kore pasobra tur hende tin ku kore na mesun kaminda. Pero e logro ta esun cu abo kier. E si bo kier tin e of si bo tin e soño di tin un trabou, you have to work for it. Tur hende sa cu bo tin cu traha p'e y esey ta pa un hende cu limitacion mescos. Ora nan kier hopi suficiente, nan ta bay logra. That's my my best conseho pa tur hende. Tur cos ta posibel. Anything is possible. Yes. Sigur. Marilyn ta di acuerdo? Mi ta di acuerdo totalmente. Mi ke añadi na esaki cu hopi biaha y nos ta comprende esaki na cas e famia, mayornan tin miedo di laga e yunan bay experiencia ya cosnan nobo y mi ta comprende, nos ta comprende esaki totalmente. Pero akinan tambe un petishon pa purba, purba i no laga e miedo dominá. Nos ta purba semper di hasi esaki hunto. Nos ta traha na Aruba. Mi ta ègt wak ku tin hopi kurason pa habri porta pa e doelgroep aki tambe. Mi tin hopi konfiansa den e sektor laboral. Solamente nos tin ku sigui ku konsientisashon i nos tin ku purba di laga e miedo un tiki. No lag'é dominá. E ta normal ku nos tin'ele, pero nos ta hasiele hunto i nos por logra. Bon konseho for di ambos banda di medaya, di Marilyn i tambe di Lionel. I sigur pa bosonan nunka give up, nunka give up pa buska algo pa pa ta posibel den bida diario. No solamente pa buska hendenan den trabou, pero tambe den den diferente aspekto den bida diario. Sea den sport, sea bo ta den enseñansa, anything is possible. Tur kos ta posibel. P'esei nos t'ei den Stima un Autista i Fundashon Autismo Aruba i instancianan manera Flexo i tambe Tamporin. Alright, mi ke informa boso tur ku mayan Fundashon Autismo ta bai ta presente den e Expo Health and Wellness 2024 na Hyatt Place Aruba Airport, adjacent di Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. Di dies or pa sinku or, bo come and meet us, greet us, sigur di Fundashon Autismo, haña informashonnan valioso i bo tin chèns pa wak nos fidget itemsnan ku nos tin. In Display di Fundacion Autismo di dies pa sinku mañan den Expo Health and Wellness. Y otro banda dia shete di october tin e prome grupo di sosten pa mayor, e seshon di grupo di sosten pa mayor cu ta dia shete di october na Hyatt Regency. Mi mama Raquel hunto cu miembro di bestuur Stephanie van der Biesen Cruz lo bay ta e moderadornan di e dia ey. Dus e ta di seis ora y mei pa ocho ora y mei di anochi na Hyatt Regency Hotel na Palm Beach. Sigur bosnan por registrá na e Facebook page di Fundacion Autismo Aruba ku e link òf just walk in! Walk-ins ta welcome den e sosten di mayor. E ta e promé di e di tres, promé di tres. Dus tin un otro session di november i december. E sens ku nos ta den e e jornada electoral, Fundacion Autismo ta cooking up something pa e jornada electoral binti binti kuater. Dus stay tuned, stay pending, pasobra cos ta bay ta cayente den Fundacion Autismo y Cool FM. Dus stay tuned. Alright, nos tin shete minuut pasa di djesun. Nos ta casi cla pa e programa di Stima un Autista. Promé ku nos sera, nos tin closing statements nos por divulgá pa e guestnan. Mi ta kuminsá promé ku Madeline. Bo tin un closing statement pa nos por sera e programa? Sigur. Mi kier a gradisí bo, Byron, pa e oportunidat na Cool FM pa nos por splika un tiki di e trabou ku nos ta hasi, e kolaborashon i ki input por tin di banda di kompanianan, personanan ku tin den famia un persona ku disabilidat. I sí, mi ta bisa ban hasi esaki huntu. Nos ta un komunidat, nos tin ku yuda otro, nos tin ku traha huntu, no solamente ora ke ta toka nos personalmente pasobra tin un persona den nos kren, pero komo kompania. E ta un, ya, e ta algo bunita pa hasi. Mas nos kontribuí den nos mesun komunidat ku nos mes ta biba den, mas mihor nos ta sinti i mas mihor nos ta bira. E ta hasi nos un mihor persona. Perfecto. Bon bisa di e declaracion di sera di Marilyn. Sigur boso a scuché hopi bon, hopi duidelijk di loke Marilyn a bisa. Awo, Lionel, your closing statements, bo por declaracion di cierre? My closing statements, ok, mi ta kere pa kuminsá, thank you for inviting us, Danki. Thank you, thank you for the invite, e ta esaki ta un di plataformanan tambe pa nos por vociferá loke nos ta pensa. My closing statement would be, Aruba ta un isla chikitu, e ta un isla bunita, ami ta kere den mi hendenan, mi ta kere den e kompanianan kinan. Awo Aruba ta den un posishon ku nos tin hopi hopi nesesidat di trahadó. A mi sa ku tin hopi kompania no ta logra di haña e top worker enan ku por hasi tres, kuater, sinku kos pareu. Pero ami lo sugerir na nan pa mira diferente opshonnan. Por ta bo tin dos hende ku por hasi un trabou, por ta nan tur dos por tin un limitashon, but at the end of the day bo trabou ta kla. Si e hendenan ku limitashon ta bai haña un chèns, e ta bai ta den e temporada aki. Dus awor Aruba ta mas habrí ku nunka pasobra nan mester di hende pa traha i e klientenan, e hendenan ku ta akudí na nos pa buska trabou, nan kier traha. It's not about finding the best man for the job, it's finding the man who can do the job and who wants to do the job. Mi ta kere awor ki ta e golden era pa hende ku limitashon riba e merkado laboral. Si e kompanianan ta durf di tuma e chèns i habri nan brasanan pa purba algu nobo. Loke nos ta ofresé, loke ami ta ofresé sigur i sigur Flexo tambe ta, nos bo haña guia. E guia ta bai yuda bo inkorporá hende ku limitashon den bo organisashon. Na final di dia bo ta bai ta asina kontentu ku bo a duna un hende un oportunidat pasobra bo ta wak kiko e efekto ta riba bo workforce. It's an awesome experience. Dus that my closing statement is again, it's the time to give people the opportunity and the chances. Top! Asina mes nos mester tin e nos esaki ta e ora. Pa nos komunidat spesial pa por lanta nan mes. Pa asina nos por tin anything, endless possibilities sigur den e workforce, everyday life. Y mi ta asina contento cu nos tin dos guests nobo cu sigur a uplift, inspire e comunidad special pa tin posibilidadnan den cupo di trabao cu husto y y sigur un dia nos por ancra e comunidad special den ley, den sociedad, pa asina nos por ta eens cu personanan neurodiverso y tambe special hunto den un y pa nan cantante sima cu ta yama Aruba. Esey ta mi deseo di esaki. Well, nos tin just un hora mas just 2 minuut. Mi kier agradeci boso tur pa ta den e programa di Stima un Autista den Cool FM 98.9. Otro luna nos tin un capitulo hunto cu Aeropuerto di Aruba. Caminda nos tin di lansamento di Hidden Disabilities Sunflower Lanyard Program. Ta un programa internacionalmente reconoci. Diferente aeropuerto rond mundo tin e Hidden Disabilities Sunflower Lanyard. Y por fin Aruba tambe tin e Sunflower Lanyard na Aruba otro na october. Dus na tambe lansa dia 25, nos tambe tin e programa dia 26 di october, den otro nochi sabra. Y mi tin un gevoel. Estudio ta normalmente awor aki sin decoracion, pero otro luna, den transcurso di dia aki, tambe ta escalofriante. Pasobra tin Halloween. Halloween, october, despues ta november, den Christmas. You know what I'm saying? It's a change up the setting di programa di Stima un Autista pa e temporada aki. Dus cu mi tin just un ora mas just 3 minuut. Mi kier avisa boso danki pa boso sintonia semper na Cool FM 98.9. Y mi kier avisa boso tur danki. Si boso kier attend e programa di Expo Health and Wellness mañan, feel free to do so. E gratis. Y tambe e Parent Support Group dia 7 di october. Cu esaki mi kier avisa danki pa boso sintonia na Cool FM. Y mi kier ta avisando peace te otro luna. Wow, esaki tabata hopi interesante. Mi ta spera cu boso a disfruta di Stima un Autista di Fundacion Autismo Aruba, aki na Cool FM 98.9. Si bo a perde e capitulo aki, por mira atrobe na Facebook y YouTube di Cool FM 98.9 y tambe via Fundacion Autismo Aruba su socials. Nos ta spera boso back otro biaha.